Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Донестӕм азы хӕсты рӕстӕджы Цхинвалы Дзауы уынгыл бахъыгдард ӕвдӕм хӕдзар. Нӕмгуытӕй ныххуынчъытӕ хӕдзары агъуыст. 10 азӕй фылдӕр сылгоймаджы бахъуыд ӕнхъӕлмӕ кӕсын йӕ хӕдзары агъуыст цалцӕг кӕнынмӕ. Цалдӕр мӕйы размӕ та бинонтӕ ногӕй хъаст ныффыстой паддзахады сӕргълӕууӕджы номыл ӕмӕ сӕ фарст скъуыддзаггонд ӕрцыд. Кусджытӕ знон ӕрӕвнӕлдтой кусынмӕ. Ну, кришонӕй дӕр рӕстмӕ нӕ дис ноджы мын хуынчъытӕй куыд тӕзынитӕ мӕ ницы зыдта хӕзырмӕ. Мӕнӕ фӕсивс фудотмӕ йӕ ивӕ. Ӕрвылаз дӕр Цхинвалы администрацийы кусджыты ххуысӕй фӕцӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Дӕсӕм сабидоны бӕстыхай капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Ныр та йын кусынц йӕ алыварс территорийы хӕрзарӕзтыл. Куыстытӕ бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Джиоты Аланы проспекты кӕроны уӕвӕг дӕсӕм сабидон арӕзт ӕрцыд советон дуджы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ алыварс территори хӕрзарӕзт никуы ӕрцыд. Ныр горӕты администрацийы тыхтӕй ӕрӕвнӕлдтой сабидоны территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон управленийы кусджытӕ абон ӕрӕвнӕлдтой сабидоны декоративон ӕмбонды арӕзтадмӕ. Кусджытӕ ӕмӕ техникӕ кусынц ӕппӕт гуырахстӕй, фӕнд кӕнынц ӕввахс рӕстӕджы сӕ бакӕнынмӕ. Куыстытӕ байдыдтой абон. Ӕстӕккӕ садик ӕвӕрӕм нӕг ӕмӕ рӕсугъд ограждени. Кусджытӕ нисӕлнӕ тыхсынч, алчидӕр нӕм ис ӕмӕ куыстытӕ сӕнч куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Тедеты Вадим куыд банысан кодта, афтӕмӕй уал нырма раивдзысты сабидоны ӕмбонд. Ног азӕй та ӕрӕвналдзысты йӕ кӕрты арӕзтадмӕ. Дарддӕр дӕр кусдзыстӕм кӕрты рӕсугъддзинадыл садикӕн. Сабидоны кусджытӕ цин кӕнынц ацы ӕхсызгон хабарыл, уымӕн ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Тынг ӕхсызгон нын у, тынг стыр лӕвар нын кӕнынц ногазон лӕвар. Стыр бузныг сын зӕгъӕм нӕ администрацийы сӕргълӕууӕг Коцты Аланӕн, нӕ ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Лолаты Жанна Карлены чызгӕн. Стыр бузныг сын стӕм, мӕнӕ нын нӕ кӕртмӕ кӕй рывнӕлдтой, уый тыххӕй. Ӕдзӕллаг уавӕры нын уыди, тӕрсгӕ дӕр-иу кодтам, ӕддӕмӕ рахизынмӕ куыйтӕ нӕм бырыдысты. Мӕ сывӕллӕттӕн гӕппӕй лӕууыдыстӕм. Ныр сын тынг стыр бузныг зӕгъӕм. Дарддӕр дӕр нӕм ныфс ис, кӕрт дӕр нын мидӕгӕй кӕй сараздзысты, мӕнӕн хъазӕн бынӕттӕ кӕй уыдзӕнис, уый дӕр нӕ ныфс ис. Дӕсӕм сабидоны бӕстыхай капиталонӕй цалцӕггонд ӕрцыд цалдӕр азы размӕ. Аив сыгъдӕг хатӕнтӕ, хӕринаггӕнӕн иуылдӕр дзуапп дӕттынц нырыккон домӕнтӕн. Фӕлӕ сабидоны ӕддаг бакаст уыд мӕгуырау уавӕры. Ныр ацы проблемӕ дӕр ӕскъуыддзаг цӕуы. Бязырты Стелла, Гуызӕттаты Сӕрмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕрӕввахс кӕны ног аз ӕмӕ горӕт Цхинвал цадӕггай исы бӕрӕгбонхуыз. Горӕты администраци ӕрӕвнӕлдта централон уынгтӕ, дуканитӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон бынӕттӕ рӕсугъд кӕнынмӕ. Тагъд рӕстӕджы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕйраг назбӕлас дӕр. Республикӕйы ӕрывнӕлдтой сӕйраг горӕты ногазон бӕрӕгбонтӕм рӕсугъд кӕнынмӕ. Кусын райдыдтой ӕстӕм июны уӕнгӕй. Ногазон гирляндӕтӕ ӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕппӕт сӕйраг уынгты, паркты, скверты ӕмӕ театралон фӕзуӕтты. Уынгты ӕмӕ скверты дизайны пайда кӕнынц алыхуызон светодиодон рӕсугъдгӕнӕнтӕй. Ацы азы спайда кӕндзысты ногхуыз дизайнӕй дӕр. Уый тыххӕй ныридӕгӕн ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг рӕсугъдгӕнӕнтӕ. Фӕлындзӕн куыстытӕ хъуамӕ фӕуой 25 декабрмӕ. Перемоджы бакӕнджыстӕм, значит, Путины уынг, Исакы уынг ма проспект Алана Джиоева кӕрӕй кӕронмӕ. Сталины уынгыл дӕр бакӕнджыстӕм Хетагурова ма площады Ёлка ма йӕ алыварс. Сӕ фылдӕр звездочкӕтӕ сты, ӕртӕйттӕджы зонтиктӕ суизгӕйӕ. Ног азмӕ иуылдӕр у горӕтмӕ хъӕнӕсӕ мӕ срӕсугъд. Тӕмӕнкалгӕ рухсытӕ сӕрттивдзысты горӕты микрорайонты дӕр. Горӕты администраци ног къуыри фехъусын кӕндзӕн ногазон зазбӕлас хуыздӕр сфӕлындзыны фӕдыл традицион цы конкурс ссис, уый уадзыны фӕдыл. Бӕрӕгбонон атмосферӕ саразыны хъуыддаджы сӕрмагонд нысаниуӕг ис ӕддаг рӕсугъддзинадӕн ӕмӕ ма ногазон символтӕн дӕр. Горӕты бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг саразыны хъуыддаджы алы аз дӕр активон хайад райсынц амалиуӕггӕнджытӕ. Уыдон бӕрӕгбонмӕ сӕ дуканитӕ срӕсугъд кӕнынц алыхуызон гирляндӕтӕй. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Абон нӕ республикӕйы у хурбоныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад у 7 градусы. Райсом 13 декабры Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕ асӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайса ивгӕ асӕст, бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градусы уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй схиздзӕн 5 градусмӕ, хсӕв та уыдзӕн 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.